impresión! ¿Lo puedes grabar? Sí, estoy grabando. A ver, la llave. Eso quiero. Checa lo que viene allí. Ay, goodness, ¿qué es eso? ¿Eso va a llegar? Para que se vea la parte de arriba. ¿Hasta dónde ¿Eso llega? va a llegar? Hasta. Ya no va a tardar en llegar, espérame. Ahí viene, ahí viene. Espérate. No, yo creo que nos vamos a tener que quedar aquí. Yo creo que no vamos a poder quedar. No te muevas. Toma, Héctor. No vamos a poder mover de aquí. ¡Qué feo! Ay, Dios. Viene el aire. Ay, Dios. Oye, esto parece una cosa fea, ¿eh? No es cierto. No es cierto lo que estoy viendo. No estamos cerquita de ningún árbol, ¿verdad? No. ¿Cómo es posible eso? ¿Tu mamá dónde está, mi amor? Pues no sé. Se hizo de noche, mira, en un segundo. En un segundo. Ay, mira Ya, esto. no, pues ya no se ve nada.